Tuberkulosis atau TBC merupakan satu dari 10 penyakit yang mematikan di dunia. Nah, Indonesia sendiri punya peringkat terbanyak tentang penyakit ini. Nah, agar Anda terhindar, Anda harus tahu gejala dan penyebabnya, ya. Nah, dari situ Anda akan lebih bisa mengintrospeksi diri, mewaspadai diri agar sembuh dari TBC. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu dan sehat selalu untuk kita semua. TBC ini adalah penyakit yang timbul akibat virus. Kemudian gejalanya berupa batuk, dahak, dan bisa menular walaupun penularannya tidak secepat flu atau pilek. Nah, apa yang diserang di TBC ini lebih kepada cakra jantung atau bagian paru-paru. Dari situ Anda waspadai ketika batuk tidak pernah reda, batuk terus, flu sering timbul, kemudian sesak nafas. Nah, hal-hal itu akan memicu terjadinya penyakit TBC atau tuberkulosis. Dari situ Anda silahkan datang ke medis, Anda check up dan lakukan terapi energi agar diri Anda semakin baik. Yang dimaksimalkan dalam terapi energi ini adalah memaksimalkan cakra bagian jantung, cakra bagian solar plexus, bagian cakra ajna, dan akhirnya ketika tiga cakra itu sudah bersih, sudah rileks, sudah nyaman, akhirnya organ tubuh itu akan mengikuti kesehatan cakra. Dan insya Allah seperti yang sudah bisa membaik, tidak harus minum obat selama berbulan-bulan dan akhirnya sembuh. Karena banyak sekali yang TBC itu dihindari, ya, karena mungkin dalam pekerjaan bisa jadi punya riwayat penyakit tertentu, jadi ditinggalkan atau tidak terkait atau tidak bisa bergabung dalam proyek tertentu. Nah, bagi Anda yang mengalami hal ini, maka sebaiknya Anda selain medis, saran saya karena agak lebih cepat, ya. Jadi selain medis Anda lakukan terapi energi. Terapi bagaimana membenahi jiwa, pikiran, dan perasaan Anda melalui cakra agar lebih baik. Dan ini sudah dibuktikan oleh banyak orang bahwa dengan memaksimalkan cakra dalam tubuh, penyakit bisa sembuh lebih cepat. Dan Anda boleh membuktikannya. Anda bisa ikuti terapi Reiki, Anda bisa lihat di website terapireiki.com. Di situ banyak sekali testimoni keberhasilan dari berbagai penyakit, dan insya Allah TBC sembuh dan Anda bisa bebas dari TBC. Terima kasih, salam rahayu dan sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.